Dos tercios. Ukhamaxaya Asamblea Legislativa tuqinxa utjchixa, ukatawa uka llunk'ukipiniwa chhijllatani irpirjamaxa sasawa Defensor del Pueblo tuqitxa oposición tuqinkirinakaxa arst'anipxaraki. Defensor del Pueblo irpirjama, llunk'ukipiniwa chhijllatani, dos tercio ukaxaya utjchixa, oficialismo tuqitwa jilapxaraki, comisión uñakipirinakatsa, sasawa arsuwayi diputado Unidad Demócrata tuqina chikancht'asiri Rafael Quispe jilataxa. Maysa tuqitxa, k'umiqawayarakiwa Rolando Villena, Defensor del Pueblo jilataruxa. Llunk'uniw, uka qhanañapa ukarux. Porque janixa isichi, Evoxa amigoxachixaya. Ukat situx naruxa, jiwasax dos tercio nistanxay. Kunjamsa mä independiente chhijllañäni, kunjamsa oposicionat chhijllañäni, jan jiwasan arxatiruxa chhijllañäni, jiwasaxay pueblostan, ukhamxay parlchi ukat. Ukhamarupini tukunix kullaka. Aliqaki parlix, aliqaki ampar churix, janiw diálogo, kunapachas mä diálogo durayxa, aka Tipnis, Potosí, ukanakampi, janiw kuns duraykit jupax, jan Defensor pueblox. Aliq Evor contradiciki, parlataki, pero jani acción utjkiti.